Hallo, zurück bei Life is Strange, wo wir im letzten Part ganz schön gearbeitet haben. Das muss ich ja mal so sagen. Das war wirklich ganz schöne Arbeit. Wie schön das aussieht. Könntest du immer wieder sagen. Kriegen wir jetzt eigentlich eine neue Frisur verpasst? Cassidy. Was machen wir denn jetzt zuerst? Zeichnen? Cassidy, vielleicht zeichnen? Alles klar. Ich mag Cassidy mehr. Also, ich weiß ich finde, sie hat mehr Potenzial zu zeichnen. Keine Ahnung, ob das uns Ärger handelt, aber ich mag sie. Noch die Chloe-Vibes wahrscheinlich. Okay, got it. Okay. I like how Cassidy is in her own world when she's playing music. Das ist auch wirklich schön. Das ist ja nicht irgendwie pretty good. Ein blödes Schrammel oder so. Details if I want. I've looked enough. Time to draw now. Man, you are so focused when you draw. That's cute. Yeah, thanks. Let me be the judge. Whoa, whoa, give it back, please. Cassidy, do not even look. Whoa, down boy. Really, Sean? I didn't mean to freak. Stop this tortured artist shit. Share it. Come on. Fuck. You're good. Yeah. Wow. I look happy. Like I belong here. I love how you see me, Sean. I think I look cooler as a sketch. Really? You think it's okay? No, I'm just being nice. If it was bad, you would know. I don't lie. Well, I could never draw like that. What's your secret? Übung? Leute wie du. Wie er sie anhimmelt. Es sieht so super aus danach. Übung. Oh, es klingt doch ein bisschen theatralisch, ne? So, Leute wie du. Practice. I just keep trying to get better. I would draw no matter what. That's what keeps me going. Huh. Yeah, same here. With my music. This place is great for inspiration. These redwoods, the fog, the ocean. Smells like hope and freedom. Except for the working part, I guess. Yeah, but we don't always have to suck up to fuckers like Meryl. Most of the year, it's just us. The road and us. What do you miss about your old life? Anything? Besides some friends? Nothing. Well, my own bathroom. Yeah. Out here, you see that you don't need all that bullshit they sell. That's freedom. I mean, the trick in this country is just to survive. I guess. I do like traveling around, but I want a base. Will you ever go back to Texas? No fucking way. My daddy was a meth head who beat the shit out of my boyfriend. Just because he wasn't white. Yep. Then my big brother told me he would shoot me if I dated that, well, you know, my mom didn't say squat, as usual. Thanks, Mom.
So, fuck them all. This is my family now. Damn, I'm sorry, Cassidy. Ah, don't be. I feel sorry for them. So, tell me. What do you miss about your old life? Dinge, die ich für selbstverständlich hielt, Familie, Freunde, sorgenlos sein. Ich weiß nicht, sorgenlos sein. Ist man selbst, wenn man ein normales Leben führt, sorgenlos? Also wahrscheinlich ja, aber dann auch wieder nicht. Also, Obwohl in dem Fall bei Sean und Danny ist natürlich eine Sorgenlossein, ist ja auch damit verbunden, dass der Vater da ist und das ganze Zeug. Aber ich finde das auch heute immer schön, so Dinge, die ich für selbstverständlich hielt. Das ist halt auch so eine Sache. Ich glaube, ich mach das. Being carefree, like, I miss not having to worry about Daniel 24/7. Just want him to be safe. He's not gonna have what I had. Probably not. Yeah. But things change, right? Yep. So, keep moving forward. You have a good heart, Sean. I think you could use some alone time. See you later. Bye bye, Cassidy. Ich mag Cassidy. Kann mir jetzt zuhören? Yes, I know. Go fill the water tanks. I have one job. Das war schön. Frag mich, ob die mit der Synchronsprecherin, ob die halt wirklich eine Musikerin ist. Damn. Wir haben doch übrigens einen Kugelschreiber mitgenommen als New York Law School. New York City. Okay. Okay, wir haben noch ein paar Sachen, aber so richtig darauf, ne, achte ich ja gar nicht so sehr. Ah, guck mal hier. Was war denn hier? Agent 420 gibt mir Hot Dogs. Cassidy die Wilde versus Hannah die Weise. Montana. Trimming is hard. How do these guys keep coming back? I do love these trees. Ancient and majestic. Immer noch schön. Immer noch schön. Penny said. So. What up? The usual. Carving some wood. I learned wood carving with an Inuit native back when I lived in Alaska. It's an antique technique. Helps me vent out and focus. Yeah, I just let my hands sculpt the wood, and sometimes I have good surprises. I'm just kidding, man. It's actually a cool cowboy thing I've been trying to do for a while, but I suck at this. It's just fun to relax. Denke Finn mal. Finn ist too punk rock to be a farmer. Denk mal, das ist halt die Aufgabe. Ja. Das ist unsere Aufgabe, deswegen. So, Hannah, how long ago did you come here to Humboldt for work? 9 years. I left Santa Fe because it was hell. No money, nobody. Hitched north, worked on farms, learned how to trim. Had to bail after some tweaker tried to attack me up in Arcata. What? That is awful, Hannah. I almost killed that fuck. But I came back to Humboldt because of Finn. I had this sweet deal with Merrill. It is nicer here than other places we saw. Too many junkies and homeless.
go together sometimes. No home, get high. What the fuck else are you gonna do on the street? Clean it up? We see so much trash in the forest around here. California is very green, but starting to look like shit. Not everybody has time to fucking recycle or compost their shit, especially when you live off the grid. We all should try. It's everybody's planet, too. Sweden is not perfect, but we try to be more eco-conscious. Ah, ja. We only have one planet. Tourists talking shit again, like you guys have it so hard. We did not say that we did. Oh. Tell me again how many hours you spent on a plane during your awesome trip around the world, and then you come crying about hobos spreading garbage in the forest? Good point. Now you're here sponging off us trash on an illegal pot farm with a tourist visa, lecturing us. Funny, right? Hannah, I'm sorry. We were not trying to lecture you. We are grateful we found that job and that you let us stay in the camp with you guys. I know. We're cool. Do you hate us now? You're funny. Don't worry. You'd know if I hated you. All I care about is my family right here. These three gutter punks. The rest, none of my business. Penny's all over the place. He'll go anywhere. Wow. Coole Unterhaltung. Oh, jetzt kann ich mich nicht mehr hinsetzen. Oh, jetzt kann ich mich nicht mehr hinsetzen. Woran liegt denn das? Weil die Unterhaltung fertig hatten? Hätte ich was dazu sagen können? Sie sieht aber auch mürrisch aus. I'm done with these potatoes. But thanks for nothing. Sorry, Hannah. Whatever. You're just like those Swedish tourists. Like those kids who come through here all psyched. And they have to bust ass. And they're gone. Hm, du kennst mich nicht. Noch viel zu lernen. Keine Wahl. Na, ich mach mal das. I know I have a lot to learn. I mean, you've been doing this for years, right? Pretty much. 10 years or so. I know, I know. We all got scars of our own. I just fucking hate phonies. Too many here. Krusty backpack doesn't make you one of us. Hm, will mich nicht einmischen? Well, what do I gotta do to pass initiation? Don't be a pussy. Stand up for us. You can't be part of our family unless you open up. This is a family too, not a pit stop. Out in the wild, sharing is caring. Hm, mein Bruder Priorität. Ist schwer, ne? Ich mach mir das. I know. Just hard to start all over. It's like rewiring my brain. Everything's different. Yes, it is. Been there. Long time ago. Wie alt ist sie denn eigentlich, wenn die das seit 10 Jahren macht? Meine Güte. Also, die sieht nicht alt aus. Was hat dich hergebracht? Wie hast du die anderen getroffen? Gefällt dir dieses Leben? You don't have to tell me, but how did you end up on the road? Same old story. Fucked up family dysfunction. I just knew I had to get the fuck out before that curse would get me too. I'm glad you're at peace now. Wie hast du die anderen getroffen? So, how did you hook up with the others? The usual way. Just bumming around. Hooked up with Finn first, then Cassidy, then Pennywise. Now we're all pretty fucking tight. Pennywise. Hell yeah, you are. It's awesome. Ich hoffe, Pennywise wird nicht noch zu Pennywise. Gefällt dir dieses Leben? So, are you satisfied with your life now? I'm grateful for what I have, yeah. Not everything is perfect, but we got balance, prospects. That's way more than I had before. Thanks for taking the time to talk, Hannah. That's cool. Yeah. Anyway, didn't mean to grill you, Sean. It was a long day. Hm, aber es scheint eigentlich sehr nett zu sein. Hannah's tough to figure out. Aber don't fuck with her. Ja, genau das.
bei dir hat's, glaube ich, sehr drauf. Ich finde schön, wie die ganze Zeit Cassidy im Hintergrund spielt. Das ist so schön. Voll. Oh, ist ein bisschen. My face, anyone seen? Ansehen. Wonder if they'd give me a cool nickname if I stayed here. Guck mal. Michigan, Personalausweis. Ablaufdatum. Baptistin Michael. Nee, Michael. Oder ja, Michael wahrscheinlich. Baptist. North States, Detroit. 95 geboren. Männlich, 1,85 braun. Jetzt heißt er Penny, oder? Pennywise. Warum hat er die ganzen Poster hier drin? Shit. Guess Penny's looking for somebody. That sucks. Vermisst Arthur Jinx Lee. Zuletzt gesehen im Blue Side Creek, Humboldt. 3. Juli 2015. Er benötigt medizinische Versorgung. Für jegliche Information kontaktieren Sie bitte Penny. Oh. Wo ist er denn verschwunden? Oh. Das ist nicht gut. Nice to have a dog around again. Ja. Also, erinnere mich nicht daran, bitte. These guys know how to make a bong out of pretty much anything. And now I do too. Gruppenfoto. Aw. They look so cute here. Cooles Foto. I love how they're like a real family. Cool. Cool, cool, cool. Na, dann machen wir mal weiter. Oh, I think I will miss it here. Same. But we can't resist the wanderlust. Plus, don't want the crew to get pissed if I don't get their water. I think I'll take a nap. Me too. I'm exhausted after today. Kurz mit dem. Nee, mit dir kann man sich unterhalten. Okay. Jacob's Zelt. Da können wir mal kurz reinlunzen. Hier sieht es wirklich schön dran aus. Ne? In dem Zelt ist so voll meins. Krawatte. Weird. Where did he get that from? Oh, wer weiß. Brief an seine Schwester. Must be tough to be so far away from his sister. Alles Gute zum Geburtstag, Sarah. Es tut mir leid, dass ich nicht da bin, um all den Kuchen zu essen und deine Geschenke zu öffnen. Ich hoffe, du hast eine tolle Feier mit Mama, Papa und deinen Freunden. Ich kann es kaum erwarten, dich wiederzusehen und dir all meine coolen Fotos von Kalifornien zu zeigen. Ich rufe dich an, wenn ich die Gelegenheit bekomme, um Happy Birthday zu singen. Ich denke sehr viel an dich. Ich hoffe nicht, kann ich dich eines Tages hierher bringen. Dein Bruder Jake. Hierher bringen? Also ich hoffe nur nach Kalifornien und nicht auf die Haschfarm. Oder überhaupt so, ne? Ansehen, Familienporträt. Wow. Wonder who's her mom. And who's the other woman? Ja, das sieht irgendwie... Ein bisschen sieht das nach Amish aus, ne? Aber irgendwie auch nicht. Also sieht sehr streng aus. Sehr, sehr streng. Ja, wahrscheinlich ist es eine Mutter von... Von Vater oder von der Mutter. Okay. Alte Kamera. So cool, he carries this around. Wish I could see the pictures he took of us. Kennt ihr jemanden, dem würde auch die Kamera gefallen? Hello, Dolly. You're old. That's some deep shit. America versus God. Okay. Oh, cool. So, dann können wir jetzt schon hier so einen Wasserkanister nehmen. Bet Daniel could help me carrying these tanks. Können wir den nicht alleine nehmen? Und nicht, dass er umkippt. Aber ich will nicht Daniel fragen, um Gottes Willen. Oh, schau, du schaffst das. Let's get these over to the kitchen and shower. Oh Gott. Oh Gott. Es ist bestimmt nicht leicht. One step at a time, Sean.
Ja, ja, ich bin schon dabei. I wonder what they all say about me. Okay, ganz langsam. Almost done. Oh, wo bist du? Wo bist du, kleines Eichhörnchen? Ablegen. Gott. Sehr cool. Hallo. Hallo, ich hab dich gehört. Hilfe anbieten? Need two more hands, Dishmaster? Yeah. That'd be cool. I'm on it. So boring. Yeah. I don't miss doing the dishes. Then why are we doing it? Weil jeder was machen muss hier. That's it. Finally. Ja, cool. Need a hand with your own chores? Nein. Awesome. I need help moving the last water tank. This shit is so heavy. Okay. I'll wait for you near the water tank. So nein. We can finish your chore. Nicht gut. I actually never helped him with the dishes back in Seattle. But everything's different now. Aber dann sehen das doch alle, Mensch. Ha? Was ist jetzt hier drüben? Kleines Eichhörnchen. One more tank to handle. Then I'll be done with this. Okay, gut. Ich würde mich nochmal nur kurz hier umschauen. Stromgenerator. Alles klar. Na, dann gehen wir mal nach hinten. So. Nehmen. Let's carry that one to the shower. Alles klar. Wo ist Daniel? Guck mal da, das ist ein Vögelchen. Wo ist Daniel? Okay. Hätte ich jetzt irgendwas drücken müssen? Right. Aber mir ist es ganz lieb, wenn Daniel nichts macht. Weil ja dieses komische Dreieck da war, aber ich, Ja. I think I made some good trims today. And talking with the girls is always entertaining. Ja, cool. Sehr schön. Okay. Wo ist Daniel denn jetzt hin? Mit Daniel am See trainieren. Ach so. Okay, na dann gehen wir mal zum See runter, würde ich sagen. Wo ist Jacob eigentlich hin? Hätte mir jetzt Daniel dabei helfen können? Jetzt hätte dieses komische Dreieck nicht, wäre da ja eigentlich gar nicht gewesen, oder? Wenn er mir nicht hätte helfen können. Aber wie gesagt, ich finde das gar nicht so blöd. Wahrscheinlich wäre das nur... Oh, dieses Zwielicht, ne? Das ist wirklich nicht einfach. Okay, hier ist nichts weiter. Ich mach ein bisschen um. In a week or two, we'll have enough to buy our way through the border. Zu erkaufen? Eieiei. Klingt aber jetzt... Huiuiui. Ah ja. Oh Gott. Oh Gott, hier sieht's. Das sieht da aus wie Schnee, ne? Das ist so hell. Voll schön. Na, kann das noch? Ja, cool. Oh. So
sweet. But can you do it without your power? Oh, yeah. I can do better with my own skills now. Next level. Onward. Ready to rumble? I am so ready. Zuerst das Teamgoal. Achso. Dann nehmen wir auf der anderen Seite. Ich mach mal. Hold up. Too many people over there. Let's hit the other side. Okay. Ich hoffe, dass. War eine gute Entscheidung? Weiß es nicht. Oh, Fährten. Oh. Not seeing a lot of animals around. Guess our pack is stronger. Baumstamm. Finn said he wants to show me this little cave or something. By the other side of the lake. Sounds cool. Count me in. The other side of that log looked secluded enough to be out of sight. Soll ich jetzt, muss ich, also, du hast jetzt schon wieder das Zeichen. Muss ich da nochmal irgendwas machen? The other side of that log looked secluded enough to be out of sight. Was konnte man hier irgendwas drücken? Wenn ja, welche Taste war das denn? Vielleicht zitiere die Kamera erneut mit. Achso, das ist zentrieren. Einen abgelegenen Ort am See finden. Ja, das ist auch gut. Ich müsste mal wissen. Steuerung. Nee, Moment. Steuerung, aber für Tasten bearbeiten. Aha. Entscheidung unten. Mit Danny interagieren. E, ist es mit E? Ah, seht ihr, alles klar. Oh, okay, ich wusste das dann mit dem Tank und also mit den Wassertanks und so, alles klar. Coole Sache, ich hätte es nicht gemacht, tatsächlich, muss ich ja mal zugeben. Und jetzt ist mein Handy angesprungen, weil ich okay gesagt habe. Ja dann. Anders kommen wir hier nicht rüber, ne? Hey, can you move that tree trunk? Duh. Okay. Oh, ich lauf mal. Hey! Oh Gott. Your face! Come on. I wasn't gonna drop it on you. Very funny, man. Okay. Okay. Let's have some fun. Alles klar. Oh, ist hinten irgendwas? Erstmal gucken. Oh, das ist das Camp. We're out of sight here. Should be safe. Okay. Na, gucken wir mal. Mir geht ja bestimmt wieder die Hälfte. Bet it's different here in the summer. Penny said it gets crazy crowded. People everywhere. Yeah. That's why we can train out here now. No people. Baumpilze? Ew. These need a little harvest. Ew. Zerstörung trainieren. Okay. Okay, Zerstörung trainieren. Hello. Hier mal. Let's see what he can do with multiple targets now. Kontrolle trainieren, alles klar. Was hier hatten wir? Daniel likes pine cones. Let's have a little fun with those. Hier ist Präzision. Ich mach mal die Steine. Oder machen wir Präzision? Ich mach Präzision. Komm, wir machen Präzision. Daniel likes pine cones.
Das stimmt, ja. Wir hatten, haben wir auch, aber nicht sogar einen im Inventar. Pick a rock. Any rock. Okay. And... let's test your aiming system. Target in sight. Locked and loaded. Okay. Whee! Awesome! Okay. You're good. Now, let's spice things up a bit. Bring it on. Schmeiß ich gerade dann gleich beide? Holy shit. Okay. That was not a fair fight. That's right. What's next? Aw. Okay. Not hard. Als nächstes Kontrolle. Think you can lift all those? I know I can. Irgendwer beobachtet uns doch, oder? Irgendwer. Das ist schon faszinierend, hä? Ui. Nicht schlecht, Herr Specht. Whoa, Daniel, that's amazing. Is that all you got? Na, mach mal das, noch die Pilze. Let's try this. I want you to focus on these ugly mushrooms and blow them apart. Dude, it's toast. Waiting. Or maybe you... what the? Ha! Der Pilz. Das war ein ganzer Baumstamm. That was some next level shit, Daniel. Thanks. I've been training on my own sometimes. I know I haven't been around a lot lately. Es niemand erzählt, müssen trotzdem vorsichtig sein. You still have to be careful with it, man. You always want it both ways. Use it, then don't. We just have to make sure you can control it. Well, it's my power, not yours. No. Whatever. Entspann dich, was stimmt nicht mit dir? You better chill the fuck out, Daniel. I mean it. Why are you making a drama out of everything I say? Bin ich ein schlechter großer Bruder? Findest ein schlechter? Nee, Mike nicht. Am I a bad big brother? Because I hang out with other people. You're always with them. That sucks. Oh, come on, Daniel. Bet you don't even want me around anymore. Don't say that. You know it's always you and me, and I know. I mean, never mind. That's it. Enough. You're being a brat. Can't say anything without you having a shit fit. We're family. We still have a long way to go. And we have to go together. Right? I know it sucks. But you have to grow up now. Macht dann jetzt? So reagiere ich auch mal, wenn jemand zu mir sagt, ich soll erwachsen werden. Daniel, stop it! What the fuck? Stop it, Daniel! No! Äh.
Na, was muss ich jetzt entscheiden? I'm not a kid anymore. Naja, doch schon. Okay. Ich dachte, ich hätte jetzt irgendwas entscheiden müssen. Serious munchies. Any chips left? Dude, you scarfed the whole fucking bag. Have another hit. Yeah, yeah. I packed a fat bowl. You're getting tired, babe. You shan't me. Had a long death to leg ducks. I took both roads everywhere. Whoa. You see that shit? It's a fucking UFO. I'm serious, man. Look. They're finally coming to take you back. Tripped on a few words, but y'all are baked, so I'm good. Good job, sis. So beautiful. Damn. Why you ain't rich and famous? I mean, you can hook us up. Ich muss das machen. Ich mag ihre Stimme. Thanks, everyone. Was? I take ass, cash, or grass. Was war denn das? Ich hab's gar nicht gesehen. Was? John, take a puff and pass it to your friend. Nah, I'm sorry. Good. Ich kann's nicht. Daniel. What the fuck? Ja, na klar. No fucking way. Jeez. I was just joking. Ha ha. You better be. That is all for us. We must sleep. Ah, there go the party animals. What is it? Like 10 o'clock? No worry, Finn. We'll party like rock stars tomorrow for our last night. Come on, one more round. Gone sleep at. Tight. Jeez, I swear every time you play that song, Cass, I see my poor black flag. Oh, man. Bezeichnen. I'm sorry. Who's black flag? It was my dog back in Colorado until last year. Yeah, something like that. A year ago, we were hopping a train, just me, Finn, and Cass. Ich überlege, ob ich erstmal schnell den Part beende. We got caught stealing some shit in some random town. Motherfuckers called the cops on us. Had to run for it. We saw that train from afar and went straight at it. Cops right behind us. We barely made it. But nobody's able to get Black Flag. Jesus. Yeah, I see him chasing after the train, yapping at me. But I left him there. That's it. End of story. Oh, yeah, I hope yeah. The cops picked him up. Got him a better home. I think about that damn dog every day. Here's to Black Flag. Sorry about your pup, Hannah. Fuck it. That's life or death. Yin and Yang, right? Okay, ich will nur gerne schnell den Part beenden, weil der schon so lange ist. Jeez. Sorry, I ruined the mood. Kann ich hier Escape drücken? We can do worse, but... Okay, ich drücke einfach mal kurz Escape, dass ich mal den Part beenden kann. Och Gott, oh Gott, oh Gott. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wir schauen mal, wie es im nächsten Part weitergeht. Das ist alles noch... Ja, wir merken halt, diese Konflikt mit Daniel und Sean zusammen, das geht halt einfach immer nicht gut bei den beiden, aber das ist ja auch eine außergewöhnliche Situation und jetzt halt auch mit den Leuten hier. Ich bin mal gespannt. Ich denke mal, das wird hier noch irgendwie eskalieren, aber warum es eskaliert? Und ich ärgere mich immer, ich habe nicht mitbekommen, dass das eine Blasenfrage war mit Cassidys Stimme. Mann,
ärgere mich immer, wenn ich da nicht schnell genug bin und das nicht checke. Ich bedanke mich trotzdem bei euch fürs Zuschauen und dann sehen wir uns im nächsten Part wieder bei Life is Strange. Bis dann. Let's go down this road and fix the pieces that we thought. I'm running into the night. I'm trying to reach the light. Let's go down the road.